Lai hi Horinagar tai. Kya comment hai? Lai hi Horinagar ahitan. Lai a hi Phaijol khomi gollhang Hahao in hung pui tan, kipa um lheh jeng e. Hao neo tai. Hao boi. Ma Phaijol khomi hi. Lai na nga hi in. Lai Assam langa eiho thinglhang mite bazar kaina hi kit e. Chi gari a kache diu hi. Hao boi nung pui e. Tu kanu. Lai hi Assam Phaijol kho. Sung ta ve. Lai hi keiho in chu nop lou dan dan hi. Ai ta. Kanu toh, kajolpa ten kalhung ngan tai. Hei ha. This is Phaijol. Ngo pu. Kipa me, chomkhat kong kimanchah nau, olo lai na vet deu he o. Mun le, chibai. Chichi pa loinu na. Pai, pai. Jo te na ken na na nge na. Nge ama hi, kajolpa chapa hi e. Nga ve te camera ho khat ve. Tang ho ve, tang ho, chung. Ola lim kikap de cha, na pa mu teng na. Na min ga sei te la boy. Kukung. Paten ga sei yo. Kukung. Chuchung. Oh. Theme, theme. Chuchung na. Lai Phaijol, Pu Ngulhao Thomsong khosatna mun chu ahin. Anom anom. Lunghel um a um jeng olo lai hin vet diu ahi khosung. Chulai hi Pu Ngulhao Thomsong khosat achaina chu ahin. Lang in aumin. Masang ngaina chun achangkang mama jeng tan. Vateng kholai lung in amu diu ahin. Phaijol, Punji atiu tan tua. Punji chu ipi seina hi bai. Kho tina hi chena. Chu in kihal bang jeng bi kikhu tha go chu na. Repair bol le na. Langa in thum in li aumin, lai Phaijol vang kho ahi. Ga ve vin nang. Hoilang pang hi ho le. Langa in ijat um a. Thum le li um am. Chu na. Lunghel um e bi in hong um sau sau nalai jin. Amaho gam jong Assam Cachar district ahi jeh a hi. Jubi, kuva, kiti ho ahin ahoi lheh jeng in hi. Phaijol Cachar jingkah matah katho hon. Apa kit dung lou vang ha, sana sa ta ve ta. Chi kuva ho hi kum jat jou teng la, aga hung um pan han het dan a. Kum 6 kum 7 ho jou teng hung um te. Chu kum 7 jou teng aga lo thei dan, lo thei di dan he tai. Gamla bang jeng in camera a chu jong la khonom ta, kholui ta. 2009 kum a chu KCC khompi a kana chi chu, chu achaina hi na hi tai, kei a ding a. Na in khat kisat kei in lang kho veng nom lheh jeng in. Masang ngaina chu chia in ngen na hi ta lam. Sa va sa he sopi te ho. Choi pi go ha bro ne dan a. Gotang. Choi Gonang kiti ho. Choi choi. Jang pet pet jeng, lang leng jeng lou. Vlog ve ho hin Phaijol Pu Ngulhao Thomsong in masang laiya 1908 khang laiya ana satdoh chu ahitai chulai kho. Ve vo, kuva le jubi dim jeng. Pha ta o. Pa Michael. Ve vo, ve vo. Ajang thet jeng tai. Oh my God, brother. How are you? Hi. Lunghel nom ta ve. Nice to meet you, brother. Ma hi keiho Leisang Tatbung mi ahin, chulai a hi ji na nei ahitai. Ve vo tulai pasal ho mong mong. Ei ha, alou thei lou na. Damna dinga. Lunghel um thei na damsel nang na. ma. Khosung vel hon in katin khatvei. Phaijol mo khalou tam jeh a chu. YouTube ma na kimuto tau te lan. Hei hai, nom lheh jeng e khochen dan chu in hi 100 vel kisa be thei nalai le na. Ka a. Lunghel um tave lai lhang chu. Ve vo lunghel um lheh jeng. Lai hi ipi houbung ham bai? Lai ECA houin ahi, Phaijol ECA. Sahlang mi pastor ho hung kha vem. Kate kate happy. Oi. Dam dam hinam? Boi poi nahi o. Kei hi neihet lou maithei la na. Sangboi kahi chu a. Chu koi te o? Tatbung a Johan chapa kahi chu. Johan chapa. Johan kahet behseh na pa chu. Tatbung a na. Koi diu namu thei nam? He ne. Kipa me, kapa na nahet kha chu. Ta ga, ta YouTube ma ga doh tak a. Jo teng le, happy nang hi nana vet diu he. Ngole. Damin ole. Boi. Lungset um lheh jengin. Hiche lam masang laiya Bethlehem School a kana kaikhompi Pa Thangbong in ahi. Loipa hi, neo laiya ka loipa. Kani venga. Mo ka. Gang la la. Ti jong chu nang ngai ngai ni, jengin sam bou na pat na pun. Nang na ni chibai bol pakit ka. Video kap ma kahung na kho. Na do deu ta ja, tang camera a kho. Bong cha jat nei ta. Ni na nei ta. Na film tho na ho kamu, kamu jia, kamu jat na cha cha la. Khosung ka chat ron ja chu. Wa teng na khai ki ma to na tan ne jo te. To to. Khai le, tun ban a chi phei kit noi tin. Pu Ngulhao Thomsong song kidoh chu hoilai ham kan holdoh hon ding ahin. Loipa ha ho kan simsah ding ahi. Lai khosung. Gate mo khat vei. Ki nervous sau sau jeng. Lai hi MLA khat tungdoh uvin ang pakarut sunsah uvo. Kate, sapa, dam dam na. Ka dam e, ka dam. Kho nei ni ha? Kho nei ke. Ang chapa na. Hoi la. Golang lai ni ham le. Golang ki na lai. Menge. Hello. Chung mate ka phone a lungmol um e. Hui ha, lai, khulai lung ti dan hetai. Dam na pa. Nge. An lha kong pha jap he. Tuni lum kit nge. Ihi. Lha teng chi pai tang nge. Tu masang. Phanan te ni masang lai banga lampi nom mo lai ta lou na. Lai a hi. Na mu nom diu hin. Song heng a sim lha ving kat kin. Welcome Phaijol Punji, Lakhipur Subdivision, Post Office Mahalthar, Post Jirighat, District Cachar, Assam, pin number 788108. Chilai hi ahitan, Phaijol Punji, Punji hi ipi seina ham? Punji hi kho tina ahi. Oh, Phaijol kho tina ahi. Oh, Kolgam, Bengali gam hi jeh a chu Punji kihap ahi. Example a, Haokip Punji kiti chu. Oh. Haokip kho. Haokip kho tina ahi chu. Lalpani khu na, hiche Phaijol i sopi ho, Pu Thomsong te khosatna gam ahin, lunghel um lheh jengin. Akhochen dan chu, drone kichoi le chu namu jeng thei diu hin, neocha cha kahin kap ding ahi e. Lai hi Pu Ngulhao Thomsong khosatna chu hi 1930 kum a. Khai le sopite ho. Tuchung Assam Phaijol Punji ka kalsonna. Ajeh pen chu, lai a kijih hi ahin, Kuki chate, Thadou Kuki chate sunga haimil theilou Pu Late Ngulhao Thomsong. Aneo alen na jah kha diu ahin, ama hi mi nasatah, mi pamaitah haimil theilou mong mong khat ahin. Hiche lai hi ama khosat, Pu Thomsong pan ana satna kho Phaijol kiti chu lai hi ahin. Tuhin neokhat asong ana kidoh in, hiche ga sim lhau hitin. Ngulhao Thomsong hetjingna song akiti in. Chulai hin apen kum hi 1891 kum a ana peng ahin Pu Ngulhao hi. Apenna kho Taning, Nagaland. Laiya hi ipi tai. Baptisma achan kum January 20, 1908 kum a hi baptize ana chang ahitan. Ajinei kum hi 1915 kum ahin. NT Bible ata jou kum 1942. New Testament Bible ana le jou kum hi 1942, 1942 kum a hi Thadou Kuki chate a dinga Bible masapen ti taute na. NT New Testament ana le jou dan ahitai. Bana hi achanei jat hi pasal thum, numei thum ana hinge. Athi kum hi 1945 kum a ana dalhah u ahitai. Chulai hin athina mun Songpijang Haflong ahi kit in, athina mun hi Songpijang Haflong gam. Phaijol kho, hiche lai Phaijol kho ana sat kum hi 1930. Alipur langa ana pansah a, hiche lai Phaijol kho hi ana satdoh a, tua, atu achate tamtah laiya hi Kuki chate mi tamtah i um thei u ahitai. Kholui mong mong ahitan, British Indian khang lai ahitai, 1930 kum a. Laiya hi asongdopi hi, hiche song la kido kum hi 12 December 1996 kum a Phaijol kho a ana kidopi ahin. Minister Nehzahao Singson in hiche hi, hiche song hi ana lhandoh, ana do u ahitai. Kipa um lheh jengin tuninga hiche song hi iga mu diu katahsan in na. Kum 20 val ahitah jeh a hi athu jong hi hoi diuva kicheh behseh talou ahin. Pu Ngulhao Thomsong hi kha jousen like hin bol uvin lang, comment lang hin pe uvo. Hiche Phaijol kho hi water PHE na. Government a pat a mu ahin, tui neh lang panga. Chulang ahile, akhosung lai tah u chu ahi jengin. Bro, kum ijat nachen u ta? Napenna kho ham? Kapenna kho. Oh. Sot thim ta. He, he, he. Lunghel um bou ve na. Masang lai a chu 1997 kum a kahung mu ta bou chu. Phaijol lang na changkang lheh jeng tan, main road ache jeng tan, khosung lai lung tah u. 1930 kum a na kisatdoh dinga changkang gei ja ja. Manipur lang hile chu. Lai hin ahan ho chomkhat hung houlim, Thomsong te mama han. Hepu teni hi chomkhat hung houlim ping katin. Ipi le chibai ga bol phot inge. Hung han o, chibai. Chibai bol ta. Din. Oi ni ong. Sangboi kahi, Tatbung a John chapa. Net khan chi. Johan chapa. Koi koi mam. Tong lut de ma la. Ke kai tu mana do tai de ta. Ngo apa. Chomkhat kihoulim de. Ahile sopite ho, Phaijol Cachar, Cachar District hitai. Phaijol vangkho a um kahin, tuhin, akho chu chan namkhat in namu tauvin, Phaijol kho chen dan namkhat ana ngailhau hitin. Tua kakoma hi hepu atouvin, khosung upa khat ahin. Itobang iti kum mong mong a ama ana chenga, chule Phaijol kho dinmun hi, iti kum a ama hetdol a ana kisahna, koi ham Pu Ngulhao Thomsong in iti kum a lai kho ana sat ham ti ho, ina ngaidoh hin het kham kham a. Hichu Pu Ngulhao Thomsong chu mi jousen ina hetsah ma bang uva, mi lui mong mong khat ana hitan. Hijeh chun athu ala hong hi, atu achate hoiya chenga ham, chulai ama khosat mong hinam ti pa chu ina het diu ahin, tun hepu hi ga peu hitin phat ong chu. Nang kiphalam lou tan hung sei in nang, na pu, nang namin sei masan nang tua na umna toh. Oh, kei kamin chu Thangkhao ahin, kachenna chu hile Phaijol ahin na. Ahinla, tua Pu Ngulhao hi, ama hin Phaijol kho ana sat in. Hiche chun, Alipur a mission jong ana phu hin Sapkang te toh. Oh. Ama hi Sapkang te toh ana kiloi ji in tin. Jahat, konga kitolnau jahat na jong chu amin hoitah a ajih chu. Sap te jong chun adatmo jeng a hoi dan chu. Hitobang khat chun ama jong chu ana um in. Kipa um tah in ipi hen lang hijongle, jiltilbu ima jouse jong aman ana sodoh ahin. Hiti ho hi, hilai tah Phaijol kho jong hung kipa um tah aman ana sempeh u ahin. Hitobang dinmun khat chu milui khat, mijing khat ana hin. New Testament Bible khu la ama le hinam? Masapen ham Thadou. Hi. Ama le ahin New Testament Bible jong aman ana le hin, chule jiltil bu jong aman asem. Ahinla tua kisem ho. Ati la toh bang thei in. Akitup be ta hin, avet dan ni ma ho. Hoi kasa be tapon. Atil ai kamu ti ho jeng jong khu. Kibang talou ba chu. Apu jiltil bu chu tulai khang hon het lou ahitan na. Lungset tah in na by heart pen pen. Mi ga het thei pen a jiltil bu a chu ipi hung kisun masa pen nam neo khat na ga sei thei da. Ga te ka na. Ipi pi khu hitai jiltil bu a thugil ho. Thugil ho chu ai kamu mi khat ateng e ahilou le. Tolbol bulte ti ho jouse jong na. Aman ana sem ahin. Ti ho jouse jong di a chu. Tolbol bulte kiti ho na. Lhakao lhatun, ti lhakao le kao jang alhan. Ti ho na. Lhaphul le gam jouse akhulin. Jin lam jing ji tai ati na. Jin lam lampi khul vale na lampi ho khu na. Akikhul gam tai ti. Ho Pu Ngulhao in na sem doh na. Ti ho jong adi adi hi ti. Ahile, ama na het doh lai. Hin su changin ate. Jou thu soi hin ti ho, aga soi ho. Bucha hin su changin ate ti tu ipi ga sei na ha explain. Ti chu, i gucha na le, jel a mi nga mi mu chit kichanga su to banga ki um a chu. Ati, ati, ati. Tuhin Pu Ngulhao in chulai khu na sem dan neo khat athusim in sei jo ti ma. Pu Ngulhao in Phaijol khu ana sah na hi. Hiche ka chipi ka nampi na. Hiche Thomsong ho ding hin tia chu ama chun akhu ana sem hi chu. Sap kangte a ripul ana sem lai va chu na, thakhat na aman ana sem. Ahinla, Pu Ngulhao hin akhu ana sem a, ama cheng jeng lou. Ikhat sang na va mi ho chu akou va, a Phaijol a na. Akhu ka sat nin ana nga un ati va. A jong chu khu nga ho jong chu mi koima cha um lou, humpi saipi gam chu mang jeng hi tin na. Hitia jong chu in thum ham bou cheng uva. Tia kona iti te ma hung be, hung be va khu hi ana um ham ham chu. Agam hi government pa koma na kila doh na. Na pei doh. Henge kipa me keiho kong kalson u ahin na. Athusim he mong mong a koima ha um behseh tapon na. Kihet be talou ti kei jong. Kona dam thei jengin ama eiho nam sunga dinga mi mantam ahi jeh a chu. Ama khosatna iti ta jeh a chu. Kong jeng u ahin. Henge o. Sopite ho, ichan chu tan ti report ngailhah nau. Hihi kong kalson na jeh hi na. Phaijol khopi hi mi jousen ana het deh hin. Nang jong Phaijol khomi hin jal a chu. Nang hot story hi. Khun na sat doh a, iti koma ahilou le. Tua in ijat hitam, chule pu na pao khang a na um pat nom ti pa hi na. Neo khat houlimna ga nei dan kati chu, sir. Enge, pan kipa min. Kipa min, nang jong chan gei a. Phaijol khosatna ngailutna jal a nang jeh in. Kipa min, na hiche khosat thudol hi sei ding ahile. Pu Ngulhao, father of Thadou Kuki literature, ama hin. 1930, 1930 a hi, ana phu ahin, hiche in kisat khu hi ana kisat ti ding a chu in li in nga bep ana cheng ahiuvin. Ahinla tujan in tu hin Pathen lungsetna le khotona jal in, in 70, 80 hi kilhing doh tan hi. Henge, henge. Umdan hi, ipu pau hi, abang in seilou, Ukhrul lama ana umna, phai langa ana umna khanglai a. Ama mi hi dan neo khat story na ga sei thei dem chom lama. Ama hi, a story hi. Net kham kham hung sei o lhangpi kham. Chi dan lhangpi in ama hi nge Ukhrul lam in jong ana um in, Naga anal ho lah in, ana khosa in, hiche Pathen thu lampang a hin, UM Fox te holoi toh Pathen thu Christian hi dungjui Ukhrul district a khun jong, Pathen thu lhangsam pung le in apang in, pao jong hi chi 12 lam ana het hi. Ipi pao pao te de, chi 12 het chu. Hinla ken jong ka ga melchih tapon a report na khun um in tin anal ahi en, Milong lam Assamese, Nepali ti hi. Ana het dan hi North East a hi pao ti som le chi ni ho. Ama hin ipi pi hai lhangpi a lekhabu ahin le doh hai Bible a le masanga hi. Tia. Thu kidong le thu kidonbut ti ho po hi, hi ma le hi, eiho, ken ka ha he. Tia dinga hi lekha jih masa loi a sei uva na. 1927 ti vel a hi. Doctor Crozier te ho loi toh hiche ho Thadou lekhabul hi. Hiche Alipur, Assam a. Hai Alipur a. Hiche ho buipi lai u toh lhona hiche lekhabu hi ana sem u hi. Asei jeh le lai a chu pansa, hiche lai gam hi khonung ding gelna a, ana sat doh dan hi chu na. Hiche Phaijol kho ahin sat jeh nangma lunggel a neokhat ga sei ti mo. Pu Ngulhao hin. Dan chu khonung ding ana vet le gam neilou poimo ti hi ana gel hi dem. Nge, hiche ho gelna a chu hiche lai gam hi ana sat dan hi. Tucha dimset um nalai na. Nge, tua, tucha te hi dimset hi. Aphai, ama hi la hoilai lai gam ana che kha am Pu Ngulhao hi? Pu Ngulhao hi British gang, gal lai a chu gal len nina a chu hiche England gam a jong hi ana che hi pao them hi le a chu pao le le ding a hi. England gam jong ana pha na. Chule India kol ning di ha chot jeng dan chu na. Aphai. Phaijol kiti hi ama ana sah ham ahile khonunga mi hon, cheng hon? Ama in ana sa hi. Kolphai gam hi a chu Phaijol hi jeng hi chu na. Chamthet molvom um lou. Sopite ho kipa um in, laiya Ugyen hi khosunga dinga mi poimo tah ahin tua ka umnau Phaijol a. Ka ve o sir. Kipa um lheh jeng in na. Ami jouse hin ama dinmun hi tulai khang hin kihaimil hoi hoi tan na. Sa boi lheh jeng in na. Mi hin, mi gel dinga chu sahlang mi ho hin Pu Ngulhao Thomsong khosatna chu thupi tah dinga gel u ahi tan na. Ipi jeh a development hoilou ahi dem lai la. Hiche development hi, keiho Assam a Cachar hi population atam jeh in development hi dei bangin, keiho thinglhang mi a ding hin facility hi dei bangin akimu jou thei pon jeh chu, gam nei kiti kol che tu kah la, kol le vai che tu kah la cheng kiti jeh chun dei banga facility hi ima government a sai a kim thei lou hi ti hi kahin seidoh nom ahi. Kipa um e, achom lama ahin sei hin, lai hi gamsa, gam hahsa tah hin ahivanga hi, ami hi ichen lou le, eiho gam hi kit talou ding hi a hi na. Alou thei lou vang i tho chu na. Ya, lunglen tah a cheng u ahiuvin, Phaijol khomite hi pachat um mama jeng uvin. Kum 100 alhing te dei. 1930 kum a pat a i hisap le. 100 lhing pi chet lou na. Lhing jep nailou. Kum 70, 80 kholai vang ta chu na. 90 something ti. Kipa um e sopite ho, chomcha hung kihoulim nau chan chu tan tin, Phaijol hi alen mama jeng in, min chat sangin vang in chu atam behseh pon hijongle. Anom nom pa kacheng ni haosa koma cha kiom na cheng jeng thei chu na. Kichohna gam umlou na. Henge, henge. Free tah a hiche chu kicheng hi khucha ga ngai. Alhangpi a mipi ho ipi tin akivah uvem he o? Alhangpi a chu leilet bol long ka um uvin, chule tua hin vang thinglhang lou bolna jong ha. Leilet, leilet chu ipi ham min het kit lou te. Phailei ti ti. Oh, leilet chu phailei tina ahi. La lhangpin tulai khang chi dan vang rubber hi kakivah nau. Gamsung pumpi 70% hi rubber plantation area in alut tai ne. As kipa um lheh jeng in rubber hi aga hoi deuh a amahon aneh u ahin anai hi. Tun nang Jiribam lang ho kipan pan tauvin lai Phaijol mite hi atamjo ho rubber nei ahiuvin. Mi hausa tah ahiuve thengpet in building sa ding sa hijongle mi hao mong mong ahiuve. Lhakhat na hi 90, 1 lakh ti ho income mu jing jeng u. Kipa um e Ugyen. Kipa um e. Henge, henge. Pathen in phatthei boh jing. Henge, henge.